Bueno, en lo personal se me complica presentar a nuestra próxima invitada porque podría caer en todos los lugares comunes, decir que es una actriz impactante, quien ha tenido la suerte de verla en el teatro, puede decirlo, o también podría decir que es una mujer de la cultura argentina y mundial, recorrer todos sus títulos, de ser reconocida por Francia, ser doctora honoris causa de distintas universidades. Podría decir que es una cantante como pocas. Yo voy a caer en una cuestión muy personal y pido disculpas, que tiene que ver con el fútbol. Alguna vez alguien dijo que después de haber visto jugar a Maradona había que retirar la camiseta número 10 porque nadie podía estar a la altura. Yo, si pudiera, retiraría Tinta Roja del repertorio, porque después de cantarlo Susana Rinaldi, no hay nadie que pueda hacerlo. Gracias por estar con nosotros. ¿Cómo le va? Muchísimas gracias. Gracias. Un placer verla. Me acaba de poner una medalla honorífica diciendo lo que dice. No hay quien se le pueda empardar cantando Tinta Roja, de ninguna manera. Muchas gracias. Bueno, debí decir que aparte legisladora, tenía una carrera muy rigurosa en la política y muy consecuente, militando en la política. ¿Cómo le gusta que la definan? ¿Cómo le gusta, Susana, que le digan? Susana Rinaldi, todo lo que hice y lo que, si Dios quiere y permite, seguiré haciendo, merece seguir batallando con este nombre a cuestas. Es el nombre que me ha valido de muchas cosas, dispares como la vida misma, ¿no? A favor y en contra. Pero es mucho más a favor, y en este momento en que me acaban de señalar como la próxima agregada cultural en la Embajada Argentina en Francia, redondea todo esto de una manera impresionante. Pensé qué va a pasar con mi gente de un lado, con mi gente del otro, ¿no? Es decir, desde lo artístico, desde lo profesional, desde lo docente, ¿no? Desde la política. En realidad uno hace de todo eso una docencia, que es la coherencia de no desperdiciar espacios, palabras al divino botón, sin caer en ese ojalá lugar común que deberíamos tener tantos, que vivimos de la consecuencia de la gente, es decir, que es la coherencia, ¿no? Ojalá sea eso. Yo no he podido permitirme otra cosa. Primero, en homenaje a mis hijos, que no está mal, pero inmediatamente después, en homenaje a la memoria de mis nietos, que eso ya es más fuerte. Pensaba, digo, cuando usted habla de esto de llegar a Francia, para usted llegar a Francia es primero ser la representante cultural de un país, que debe ser una de las cosas más lindas que le puede pasar en la vida a alguien que transita por lo público, y después llegar a una Francia que para usted es un lugar muy querido por el Trottoir de Buenos Aires, por su tango. ¿Qué siente? ¿Qué sintió cuando le dijeron, Susana va a ser la agregada cultural? Cuando me lo dijeron, me llamaron por teléfono al móvil cuando yo salía de la legislatura para ir a mi casa, manejando. Nunca me voy a olvidar de esa imagen, porque es bueno decirlo, también para analizar la sorpresa, ¿no? Cuando me lo dijeron iba pasando enfrente del hipódromo, y lo nombro eso, primero porque me gusta el hipódromo, ¿no? Si yo tuviera mucha plata, hubiera hecho desastres, porque me gusta realmente. ¿Me gustan los burros? Sí, me gustan los caballos. Es una tradición que vaya a saber de quién he heredado, porque ni mi padre, ni quizá un poco más mi padre, pero mi madre para nada, por cierto. Y digo quizás en cuanto a mi padre porque no pude conocerlo tanto, ¿no? Yo tenía 14, 15 años cuando falleció, y en la edad mejor para que una hija pueda hablar, ¿no? Casi de igual a igual con su papá, pero no fue así. Entonces creo que a él le gustaba muchísimo las cartas, jugar las cartas, y cuando a alguien le gusta jugar al ludo, ¿qué es esto? ¿No? Uno puede transmitirlo a cualquier lado. A mí me gustan los caballos primero por la belleza de los caballos. Pertenezco a una generación donde podíamos alternar el estudio con ir en algún momento con compañeros
al hipódromo. Nos gustaba mucho más, hay que reconocerlo, San Isidro que Palermo. Pero de todas formas, había ahí una necesidad de tirar a la suerte, ¿no? Y ver qué, y discutir entre nosotros. Bueno, pasaba delante del hipódromo y me dicen esto. Yo creí que era un chiste que me están haciendo. Estoy hablando con la futura agregada cultural del Macay. Dije, ¿qué ves? Y entonces Teresa Parodi. Y entonces Teresa me dice, ¿quién habla? Dije yo, ¿no? Mal, ¿a quién habla? Y me dice, Teresa, Susana, Teresa. Digo, ¿qué me estás diciendo? Para. Llámame en media hora a mi casa, que estoy seguramente esperándote con qué me estás diciendo, porque voy a chocar. Entonces ahí empezó todo. Y verdaderamente empezó todo, le digo de verdad. Tal dice nuestra historia, no podía pensar de ninguna manera que fuera nombrada para esto. Por otro lado, tal ha sido mi camino y mi representatividad precisamente en Francia. Sí, ¿por qué no? Sobre todo después de un hecho que creo que fue un poco decisivo en esto, ¿no? Que ha sido el Salón del Libro en París en el mes de marzo, y donde fue la presidenta, la manera como la presidenta habló de nosotros, habló en particular de mí, por qué había llegado a Francia y cómo había terminado verdaderamente. Ella ha sido de alguna manera, si no espectadora, expectante de qué pasaba con el público francés, y el público francés llenó una parte importante de ese salón de París para escucharme. Bueno, hay que decir que el Olympia, que es uno de los teatros más emblemáticos de París, sí, se rendía ante Rinaldi. También vuelvo, y no me gusta la autorreferencia, pero en una librería muy pequeña de Le Marais en París, una vez yo entré y dijo, argentino, y me dijo, Cortázar y Rinaldi. Y yo digo, divino. ¿No es maravilloso? Aparte, divino. con quien usted tiene un vínculo, ha tenido un vínculo muy particular, digo, con Cortázar y con tantos otros poetas, ¿no? Sí, escritores. ¿Qué es Cortázar para usted? Particularmente es un hermano mayor que primero que me salvó la vida, y por otro lado, no exagero, pero salvar la vida no es solamente salvarlo de un tiro, o salvarlo de un veneno, no, de muchos venenos juntos que dijeron que yo tenía que salir de acá del país, y llegué allá sin conocerlo, sin saber que iba a aparecer en mi vida. O sea, llegué allá y encontrarme con este personaje, que este personaje se declarara un ferviente admirador mío. Usted sabe que yo me quedé temblando muchas noches, por muchas razones, pero a partir de ahí dije, ¿cómo si el Atlántico no ha podido cortar esto, ¿no? Desdibujar esto, ¿no? ¿Qué pasara con este señor? Que a mí me parecía, desde los años 60, cuando lo leíamos en Rayuela, y discutíamos los compañeros realmente sobre qué quería que se había, y por qué se había ido, y por qué no había estado, no había seguido en Argentina, para que nosotros pudiéramos charlar con él. Fueron bellos esos años, y poder transmitirle todo esto in situ, allá, y a raíz de, no solo de su admiración, de esta constante presencia que tuvo conmigo. Fíjese que yo, de alguna manera, y esto me lo arrogo porque él lo dijo, de alguna manera yo le hice querer el tango. Es decir, a un hombre que no solo ama el jazz, sino que además nunca se había preocupado por el tango. Hay otra gente que dice que no, porque hablaba, porque bueno, eso pasa a una intelectualidad, pero no a una carne viva como esta, que fue representante del tango desde un lugar menos representado en el mundo, que es la canción popular,
porque bueno, uno imaginaba que el idioma iba a cortar los lazos, de ninguna manera, ¿no? Alguien que decidió transmitir eso, traduciendo y haciendo traducir de qué se trataba, además diciendo en francés exactamente, ¿no? Atención con lo que se va a escuchar, porque es una cosa... Escuchen esto porque lo que sí, viene esto es diferente. Ojo, no es lo que se piensa, como me dijo Bruno Cocatrix cuando me condecoró la primera vez que me puso una orden artística encima, y dijo, yo cuando llegó Susana Rinaldi yo creí que me decían el tango, yo no lo quería dejar entrar a la Olympia, no quería, y de pronto cuando yo me di cuenta escuchándola que yo era un burro y que el tango era otra cosa que yo nunca había imaginado. Él creía que el tango estaba relacionado con la yabá y nada más, y entonces ahí dijo, lamenté no ser argentino para sentirme orgulloso. Ahora, usted ha tenido como una... Después hablamos de política, ahora hablemos de lo que más me gusta, que hablar de su carrera. Pero digo, usted ha tenido como una militancia en eso de mostrar que la canción popular en todo el mundo tenía que ver, digo, pudo cantar copla en España y mostrar que la copla y el tango venían paridos del mismo lugar, ¿no? El jazz y el tango están unidos. Son las dos portuarias. Pero son dos canciones portuarias que están hablando de inmigración. Está hablando de esa gente que llega a molestar. Porque está hablando de esa gente que llega y que a lo mejor es transmisora de epidemias. ¿No? De tanta cosa. Y esa gente es la que deja un día un bandoneón y ese bandoneón que estaba para reemplazar a un armonium, se convierte en lo fundamental de la historia del tango, el sonido de la historia del tango, que aún modificándolo tantos años después, Piazzolla, es a partir del bandoneón que se cambia todo y que se modifica todo. Y eso teniendo la percusión del tango que tiene tanto que ver en esto. Digo bien la percusión del tango, ¿no? No se me imagina nadie que es un elemento de percusión el piano, pero sí, de todas maneras uno dice, todo esto que pasó, le digo de verdad, fue recogido con una fuerza, con una intensidad en cada lugar del mundo donde llegué a cantar. Nadie me puso jamás ningún impedimento. Perdóneseme lo que voy a decir. Yo me comparo en ese caso únicamente con un hombre que hizo algo parecido, no lo mismo, algo parecido, que fue don Atahualpa Yupanqui, cuando se sentaba solo en los conciertos del teatro donde fuere, en Alemania, en Bruselas, Holanda, donde fuere, y lo he visto, por eso hablo, porque hacíamos festivales que compartíamos, y empezaba hablando, ese provinciano que uno dice, ¿qué está hablando? Y la gente estaba como en un templo. Eso pasa de pronto cuando uno tiene la convicción de que lo que está diciendo no tiene un lenguaje especializado que lo separa del otro, sino todo lo contrario. Es decir, con convicción, que era evidentemente la que nos enseñó Atahualpa, esa convicción donde uno mezcla desde ese tema, desde lo temático, mezcla una cosa que quedó en mí enraizada por otras razones, que es una canción de denuncia social. Así nació el tango. Decir eso en Finlandia fue destrozarles la idea a los finlandeses de que el tango era una canción para cantarla como un bolero, como una especie de entretenimiento otro, ¿no? Pero esa misma gente que yo un poco como desorienté, fue la que me nombró la señora del tango. Es raro esto. Yo digo, digamos, en su carrera artística ha hecho lo que ha querido, ha tenido los públicos que ha querido, y hoy en su casa cuando ensaya o cuando está en algún show, ¿qué siente cuando hay un fuelle que rezonga? No, yo
Yo soy una mujer muy pasional, muy apasionada. Lo que hago, lo hago porque se me da la gana, ¿sí? ¿No? Hay un periodista argentino que dice, Susana seguirá haciendo lo que hizo siempre, es decir, lo que se le da la gana. Y creo que tiene razón. Eso me salva de cualquier frase oscurantista respecto a lo que hago, por qué lo hago. No hay nada especulativo. No hay nada especulativo. Todo es absolutamente pasa y se traduce desde lo emocional. Es decir, con la emoción. Yo siempre intento, como actriz, como cantante, como disertante, trato de conmover al otro con lo que yo estoy diciendo, porque se lo estoy diciendo desde el mejor lugar que tengo, que es el del corazón, convencido ese corazón de que vale la pena tal o cual cosa. Cuando usted canta eso, apoyada además en una música inefable, porque el tango tiene una música, mi querido, que no es el 2x4 solamente, que no es poco, ¿no? Pero si le agregamos hoy esa síncopa que alentó Piazzolla, ya está completo. Y esa música trasciende como lo demostró, ¿no? Tantas veces, ¿no? Ocupa lugares de música de cámara, música sinfónica, música filarmónica, no interesa el cuadro donde se la meta. Es una canción única, universal. Y eso es lo que siente la gente. Y con algunos poetas digo que son capaces de decir, corriéndole un telón al corazón, sí, ya está. No hay, señores, sí, ríndanse ante eso que es maravilloso. Digo, de esos y tantos. No, y tantos. Era más blanda que el agua blanda. Pará, hay que quedarse pensando en eso, ¿no? Y pasar ya a la otra esfera, donde uno grande que no se nombra demasiado, y hacemos mal, que es Lepera, dijo, si arrastré por este mundo la vergüenza de haber sido y el dolor de ya no ser. Cuando Shakespeare dice ser o no ser, esta es la cuestión. Es decir, ¿por qué no hablamos de este señor que dice esto? La vergüenza de haber sido, que le quedó nada más que la vergüenza en el haber sido, y el dolor de ya no ser, ya es tarde, ya está. Ya fue, ya pasaste, en esas dos frases. Y cuando alguien puede decir, eras mañana. Ay, qué bello, sí. Qué bello, qué bello. ¿Podemos seguir? Hasta mañana. O sea, podemos seguir hasta mañana, sí. Sí. Nunca me costó, a ver, digo esto, no quiero copiarme de los chicos que dicen para todo, a ver. Digo esto. No me costó nunca unir realidades contando lo que fuere, porque he contado en comedia cosas también maravillosas para mí, bueno, pero que fueron maravillosas para el público. Eso únicamente lo contiene una poesía popular con una creatividad única, insólita. O sea, yo he tomado un repertorio, no porque me queda bien, no otro porque yo sé que ahí pego, no, yo no sé nada, yo canto. Y esto hoy me provoca, este tema me provoca tal cosa, ¿no? Mire, recién venía, le cuento esto, venía acá para la calle Humboldt, ¿no? Y eso lo primero que vi, ahí va mi sombra por calle Humboldt, la orilla verde de la ciudad. Una rodada calle orillera, arrinconada de soledad. Tejada Gómez, Osvaldo Avena. Yo he cantado esa milonga, ¿no? Por esa calle pasa mi vida, ¿no? Y dije, me sale. Absolutamente. Tengo muchísimos ejemplos de cuando armo un espectáculo para decir determinada cosa, el centro, digamos, lo que quiero decir, pero hay un repertorio vastísimo como del cual uno se puede tomar
y crear situaciones y cosas. ¿Cómo se lleva con la tele? Sabe que cuando yo venía para acá, pensaba, digo, los que ya estamos más viejos, nos acordamos de La Cigarra, con María Herminia Avellaneda y con Mariana Walsh. María Elena. O la ficción yo me acuerdo que había una ficción que yo era bastante chico, que llamaba El Patio. Sí, Que dirigía María Herminia Avellaneda. María Herminia. Y que había algunos actores y actrices más o menos, me impresionaban todos. Desde... Empecemos por decir que el libro del Patio lo escribió Ismael Hasse. Por ejemplo. Por ejemplo. Empecemos por decir eso y por decir que entre María Herminia y Paco, que así le llamamos los amigos, existía una comunicación de saber que el patio era el país. Y fíjese, le voy a decir una cosa. Cuando Cátulo Castillo escribió El Patio de la Morocha, lo escribió para hablar del país. Y Troilo puso su música, y Mores también puso su música, para hablar del país. O sea, hay una constante en esto también, y hay que saber buscarlos para encontrarlos. En ese momento, cuando me nombra María Herminia protagonista de esto, yo estaba, pero feliz, no es el mejor regalo que me podían haber hecho, de verdad. Cada programa, cada emisión, una vez por semana, cada emisión era una historia diferente. Teníamos algunos actores, compañeros, que hacían diversos personajes como yo, ¿no? Pero había otros que venían como nuevos invitados y que le daban una coloratura especial. Claro, recordemos que es el patio de Conventillo donde estaba el Tano, el Español, la Paraguaya, me acuerdo estaba Nelly Prono. Sí, maravillosa, maravillosa. ¿Y hoy cómo ve tele? ¿Le gusta ver tele? Sí, veo tele. Lamentablemente no veo la tele que me gustaría ver. Sí, hay una chatura muy grande, pero no soy quien yo por haber sido transmisora de la tele, quien puede hablar. Sí hablo como ciudadana normalita, ¿no? Hay programas que me parecen de una ridiculez impresionante y que achatan la posibilidad que la gente tiene de pensar, de poder pensar en otra cosa, qué sé yo. De todas maneras, la televisión en general y en particular, si uno lo mira, disiente con la posibilidad de pensar que tiene la gente, ¿no? Porque de pronto hace así, tac, y caemos ¿dónde? Caemos en las series extranjeras, donde usted también se aburre, pero se aburre de que todo es muerte, todo es tiranía, que todo... uno dice, bueno, usted termina diciendo desde la televisión, le digo la verdad, que el ser humano es una mierda. Y eso es espantoso. Es decir, eso es lo que yo... Pero, de todas maneras, me quedo a veces con algunas emisiones y, sobre todo, con un canal que no quiero dejar de mencionar especialmente porque es el canal que me retrotrajo a mis épocas en Francia, a esos años donde yo recibía de los franceses los documentales más extraordinarios, es decir, la revisión de las cosas extraordinarias que han pasado en la historia de la humanidad, que es el canal Encuentro. Ese Encuentro a mí me parece soberano, digo la verdad, me parece un hallazgo que tiene la televisión argentina y que yo siento que hay mucha gente que opina como yo, por suerte, y que se ve mucho más de lo que se puede ni medianamente creer. Hablemos de lo bueno, pero usted dijo ahí una televisión, una chatura. ¿Quiere contarme quién le parece, qué clase de televisión, qué programas resultan chatos, banales? No estaría bien porque me incrimino. Va a salir mañana, le van a hacer toda una... Mire, el otro día, le voy a decir, como legisladora, cometí una de las cosas que no se debe cometer. Alguien X nombró personalidad de la cultura a alguien que sí me parece que no tiene nada que ver con la cultura, es ese alguien nominado. Y entonces yo llegué tarde, sí. no llegué a votar. Es decir, eso no se debe hacer, porque esas son las triquiñuelas que hacen los políticos. Yo no, yo voy ahí al frente y a veces me he quedado sola votando por algo y es lo que debe ser.
Pero en este caso, por respeto a un colega, no quise hacer eso y llegué tarde, para no estar y no votar. Esas cosas me parecen un poco torpes, pero bueno, hay de todo en la viña. A lo mejor yo he señalado a alguien como posible personalidad de la cultura y alguien lejano a mí piensa exactamente lo mismo sobre lo que he votado. Digo, bueno, no lo quiso votar a Tinelli. Eso lo dice usted, no yo. Está bien, está muy bien. Hablemos un poco de este momento político. ¿Se siente, le gusta que le digan es una actriz? ¿Militante política? Sí. ¿Militante K? ¿Por qué no? ¿Por qué no? Es decir, si todo lo que yo he felicitado en los últimos tiempos, yo le diría en los últimos años, que he felicitado de mi gobierno, porque siempre ha sido, digamos, mi gobierno para bien y para mal, ¿no? También era jefe de mi gobierno cuando yo canté en la Sorbonne para recibir a mi jefe de gobierno. También era el doctor Menem, y yo no he tenido nunca nada que ver con su posición ni con lo que pensaba, pero hay rasgos que uno tiene que seguir cultivando. ¿Qué quiero decir con esto? Sacar las basuras donde se debe, que es acá. En mi casa, yo lo único que puedo decir en los últimos tiempos, como socialista hablo, que eso es lo único que realmente soy, digo hechos que para mí son señales alentadoras de un país mejor. Y cada uno de esos hechos yo no solo los he aplaudido personalmente, sino que voy a reivindicarlos permanentemente. Pareciera ser que porque ahora me nombran lo que me nombran afuera, hablo por agradecida, por reconocida. No, porque lo he hecho público desde el primer momento. El primer gesto que hace Néstor Kirchner pagando una deuda que ya nos tenía martillada la cabeza, porque acá tenemos la costumbre, los argentinos, de asustarnos, ¿no? Mutuamente. No hagamos esto porque esto va a pasar. Esto de los buitres que pasa ahora es una señal tremenda que le da posibilidad a gente bastante malsana de alentar cosas horribles que me parece que se han olvidado que las hemos pasado y nos ha ido muy mal y las hemos pasado mal. Pero bueno, yo agradezco muchas cosas. Siempre digo una parte hago, ¿no? El Ministerio de Ciencia y Tecnología. Sin la menor duda. Siempre hago una parte. Y Lino Barañao en particular. Y Lío Barañao en particular. Y a partir de ahí, las universidades creadas. Es decir, que nadie me puede creer, lo acabo de decir en la última reunión de embajadores de buena voluntad, que eso también soy, de la UNESCO, 22 años que estoy, y la gente me quiere y renueva, porque eso es una cosa que renuevan las autoridades de la UNESCO, y que no le han renovado a todo el mundo, porque yo le hago una atención muy especial a ser embajador de buena voluntad de la UNESCO, porque uno dice lo que quiere y sin ningún tipo de alternancia con el poder, ¿no? No, y eso más bien se supo siempre de mí, y por lo tanto tiene más valor lo que digo. Y acabo de hacer mención, en el mismo momento donde se hablaba de la guerra y de las guerras que nos destruyen y de las guerras que conducen a creer que únicamente está capacitado el ser humano, universalmente hablando, para ser partícipe de guerra y de nada más. Es decir, yo acabo de hablar de mi país y de lo orgullosa que yo me sentía de las 5 nuevas universidades que tenía mi país. Por eso yo comparto. Entonces, de pronto, todo eso, uno dice, yo no lo quiero hacer a un lado. No, lo marco, porque además funcionan. Porque si se hicieran las universidades para el cohete, bueno, está bien, pero no, funciona. Vaya dentro de cualquiera de las universidades, yo me maravillo, he estado en la del 3 de febrero, la de Lanús, que es maravillosa, y miro y digo, pero esto, caramba, no pasa, le aseguro. Yo me he formado políticamente en un país donde la educación es lo primero.
Y ahora tengo que decir, ¿es o era? ¿Es o era? Yo decía esto, sin duda, Lino Barañao para mí es un ejemplo. Aparte es una persona que viene de la ciencia, por fin se nombra a alguien que viene de la ciencia. Bravo, claro. Digo, rescato a Teresa Parodi, que es una mujer Sí, de la cultura. sí. Pues nos llenamos la boca si Gilberto Gil es nombrado en Brasil. Bueno, acá hay un artista Así allí. es, así Ahora, es. a la par es Amado Vudú. ¿Le hace ruido Amado Vudú? Me hace ruido, sí. Me hace ruido y le voy a decir, yo creo que me voy a permitir decir, lo quiero mucho y considero que está pasando el momento tremendo que a veces uno tiene en la vida. ¿Por qué digo esto? Porque no lo quiero por casualidad, lo quiero porque es una persona, y es una persona con todos los defectos que podemos tener nosotros, que hoy día lo que hubiera querido él como persona, seguramente es decir, bueno, yo renuncio y no estoy y pienso que los poderes decidan si yo soy culpable o no, y después yo decidiré si vuelvo o no en estos espacios. Pero no lo puede decir. ¿Y sabe por qué no lo puede decir? Porque él se tiene que hacer responsable de lo que fue nombrado. Y a mí, ahí, me cabe otra cosa. ¿Usted se acuerda la cantidad de vicepresidentes de la nación que nosotros tuvimos, terribles, y que siguieron hasta el final, pero terribles? Y ante los cuales la ciudadanía argentina no puso ningún reparo en que siguieran hasta el final. Incluso ha habido algunos que renunciaron por otras causas, pero nunca dijeron por qué eran terribles o no cada uno de esos vicepresidentes. Y yo siento como que el vicepresidente es lo que está pasando ahora. Es alguien que queda haciéndose responsable desde ese lugar. En ese lugar, no hablo como presidente del Senado en este caso, hablo como tomar el cargo del presidente es demasiado grande. Y yo lo conozco y creo que él es responsable de eso. Y se ha hecho responsable de eso. Y no me parece mal. De la misma manera que no me parece mal que lo juzguen, ¿eh? Y no me parece mal porque yo no duermo con vudú, usted se imaginará. Pero me parece bien que la justicia accione durante el término que le toca a ese señor. No esperar que ese señor se vaya y 10 años después vamos a ver, como ha pasado con tantos, vamos a ver si lo juzgo o no lo juzgo. ¿Cuándo se está yendo a París? Me voy el 10 de octubre. Sí. Y ya ahí se va a instalar. Vamos, si usted pudiera contarle a alguien que no sabe qué es la Argentina y qué es su país como heredad cultural, ¿qué le gustaría poder transmitirle? Es un país que empieza a ser libre. No es poco. Es decir, es un país que empieza a saber que la libertad se defiende. Es un país que empieza a reconocer que debe involucrarse para saber de qué se trata. Y si no nos involucramos, le dejamos siempre la responsabilidad al otro, que es lo que pasó eternamente con Argentina. Tengo una edad, mi querido, como para poder decir lo que digo, porque lo he vivido, sé de qué hablo. Y esa libertad, una vez mi querida amiga María Herminia Avellaneda, que también sufrió escarnio, dijo, pero soy libre y la libertad es lo único caro en mi país. ¿Cómo cree que va a ser recordada Cristina en la historia argentina? Muy bien, estoy segura, estoy segurísima, porque fuera de acá, de este círculo que somos los argentinos dentro de casa, la respetabilidad que tiene Cristina, yo no conozco otra igual. Respetabilidad no solamente de los que debieran compartir sus criterios o no, es decir, aquellos que de pronto no pueden hacer lo mismo
en lo cual se ha metido esta señora con agallas, que las tiene, porque sin agallas no se puede tanta cosa, ¿no? No seamos santos y digamos que es peleadora porque sí, es batalladora porque hay que tener agallas, salvando las enormes distancias, las agallas que tuve yo para defender a la mujer en la historia del tango. Bueno, la próxima, o acá o en París, donde se vamos a seguir charlando, solo una última curiosidad. ¿Qué se siente cuando uno dice veredas que yo pisé, malevos que ya no son? Es verdad, es verdad. ¿Qué se siente cantando eso? Reivindicativa. Reivindicativa para que todos se pregunten lo que usted se pregunta. ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué quiere decir esto de malevos que ya no son? Los vamos sacando de al lado. Bueno, quiero decirles, un gran gusto para mí, quiero decirles que a quienes hayan escuchado a Susana Rinaldi han escuchado una de las voces más inmensas del mundo, que puede cantar tango, puede cantar cámara en el Colón, puede cantar lo que se le antoja, copla, y sobre todo es una mujer honesta y honorable. Así que para nosotros es un gusto tenerla aquí. Muchísimas gracias, por querido. venir. Gracias, gracias. Así seguimos.